Sugod ta. Laitak lang. First. First ka. Lang. Ayo. Dire ko. Lang. Na. Tarong ka. Ay. Sugod. Ano? Yan, nilagtak. Oh, karon kaduol Sumoy like ulang ako. Oh! Yan. Nagtok. Yan. Ay, tangi. Okay. Wala. Batang 90s rin kabalo rin kadula. Itak lang. Come on. Naro. Ingaw. Oo. Oh, first. Atoy. Oh. Patay. Yawa. Patay na. Yay! Uy! Oh! Uno. Dos. Yawa. Agtok. Oh. Ano tagalagtok mo? Lagtok na po. Agay! Butlo. Ay, itak lang. Come on. Naro. Gani, wala na ingaw. Oh! Hindi. Banda man. Ikaw. Wala. Isa pasok. Padol ko be. Wala, hawan. Dua pasok. Oh. Garong ka. Doon na. Igo na. Yay, igo man. Hagtukan ko na. Hanto ko yan. Hinay ko to ha. Okay. Hagtukan. Wala. Ay, tures, tagis ka lang. Okay. Tingnan nga. Ikaw to. Atay niya doon kayo. Layo na kayo. Okay ra doon, makasumay ko. Patay gina ron. Yan may mulag pa to eh. Ikon ko na. Uy, ilis. Igo. Ay, ilis. Imami na lang pa. Isa pasok. Kapasok itaw. Pero sumoy na kulang ako. Karon ka. Sadik ego. Oh! Tok. Ay, tukan. Da. Sige, Kita to. Tingog. Utruhan na po. Hala. Nagtukasad. Undang ko ako eh. Nawahala ka. Hindi ka undang? Wala. Da. Tagam. Awa. Tagam yun. Yawa. Tagam. Hilak. Ayan na nga. Hilak ni. Igo. Ha? Lang. Ay, mga lang nga, mga. Kanita ba? Inana ba? Ay, Oh. first. Oh, kana. Atay, sagbot na yun. Iduol kayo. Kana, yate. Isa pasok. Isa pisat. Dire ko, dire. Dua pisat. Dire ko. Tulo pisat. Ala, karadool kayo. Impas ka ron. Igo. Pusos, pinasudlot pag tinirahan. Iya. Okay, igo yun. Igo yun. Okay. Guys, kita to eh. Sakit. Wala ni. Oh. Awag igo. Yawa. Okay, igo na. Video. Oh. First. Yat. Ay, ikaw. Ikaw yun. Sure, oras na kri. Alas 12 eh. Ikaw. Ay, mga unta. Ako di ay.
Sa pisat. Dire ko. Sadik kay go. Sadik kay go na. Sukat ta. Gahi ba oy. Sige, pagdugag tubig. Oh, wa kay go. Isa paso. Isa paso ha. Oh. Pasok yun. Basta mapasok na ron. Impas. Wala. Duha. Tirahan mo na eh. Dua. Atay, kadang-dangaw. Kuyapan. Atay. Undang na lang. Inay. Kita to eh. Wala kaya? Ba't yung wala ka? Wala kaya eh. Marigo. Taklaman na yung gawa. Oh, first. Atay. First. Uy, pasok lang. Uy, impas na. Surrender na na. Yawa. Ano mo, igo. Uno. Uno ha? Uno siya mo eh. Hoy, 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 saan mo? Leader eh. Isa na eh. Karma ka. Atat. Gansik o nila. Hanto. Ito. Ito. Oh, impas. Yawa na yung gawa. Ay. Uy. Inggaw. Inggaw ka. Oh, uno paso. Ala, adra. Uno paso. Ini karong bantayan ginakusubuyan. Dos paso. Oh, tres paso. Hiya, yung taguan. Ya, may utang. Oh. Tres. Idisi karong atong bukon. Nagam. Sukol ka ha. Wala kaya. Wala kaya. Word go. Ikaw. Dire basta mga minaro-maro dire na ano. Maro-maro ana ono na. Oh. Tagam. Oh, no. Oh no. Hilak na ni. Yabaw na ni. Sumuta na ako na. Di, maligo. Hindi na ko eh. Hindi na ko.